Ajadasai le claim seta arna marni pen kachipami akinang sot puma thaponsi dogmoka auto rickshaw association lapen dogmoka PHE tum ningkan sekpen timase kechar khidun Kedamtang chiti ni phai krener kebarni dogmoka auto rickshaw association atum chepater piponsi dogmoka irrigation ien dialong ningkan sekpen e boy arna marni pen kachipami jia phanpura timase karklipon Lapen kaprek anima phan ke kroetum ta methang arna ma phan chardom chardi ponlo Karkli lapen kardom asai patang de raphi alangtum association ang bong ningi si ke dopen ke claim ke dam rapet hekjia puthak mepu philip rong pharlapen kongchon bang sonsing hanse atum chingki che thanpon ha lai litum phi phwarni pen litum ti masei pudu alabang so ti masei ang khun sin litum piniar nita kedam tang lingkan hotrok an penitum nang claim ponsi ini ani antan itu mang thuna be itu be kur pepin pen itu claim pon bomlo pesan nak thaksi prejam mate aron mate anim ke kroi tum han stami itu nak pesan si awar sai thik pon lo La son thak si dogmoka PHE atum sitami Greater Siltharampur Water Supply Scheme asai hemalong Biswakarma Pujar ni pache tondon si tima se karkli dun bangso se kurusar babu be karkli ponalong EE manoni rong pharpi AEE khoya sing terang AEE morning ke phangcho atum chetong dun ke nil tum Biswakarma Puja arnam timase ahin te nil tum pini ke program da padolo lasin pini la ansin tum mane timase ke arnam adom pon bo ar pon sot to season ke dokmoka to season ke arusira pokep dongmuka pen sem singing ti karbing long life